Nos ta lamentá e manera ku nos ta wak a publiká dor di Minister di Finansia 3 dia promé ku 18 mart, ta bisa ku niun negoshi no mag ta habri riba e dia aki. Loke nos ke trese dilanti, mayoria di komersiantenan, den komersiante uní, mayoria ta será. Sí, e no ta un problema. Pero bo tin un par di komersiante ku tin añas, añas, mas ku 10 aña ku tabata habri, ku ta paga 300% riba e dia aki, ku tur añanan a haña ontheffing di un lei. Nunka ta problema. Na último añanan, gobièrnu Economische Zaken ta bisa nan no ni pidi pa ontheffing, pasobra el a bira un kustumber kaba ku nos ta haña ontheffing. Ok, i ora e aña aki, out of nowhere, 2, 3 dia promé, ta sali un komunikado ku ningun hende por habri. Ta yama Economische Zaken, Economische Zaken mes no sa kiko pa bisa muchu, imaginá bo, Economische Zaken ta referí nos na un lei na 2013 ku ta traha. E lei di 2013 ta bisa ku ni djadumingu ni dia di fiesta bo por habri. Ke men, i ora mi no sa na kua lei nos ke referí, pasobra i ora niun djadumingu nos por habri, niun dia di fiesta, ku aña sa bai. Si nos tin ku hasi un kambio di lei aki, mester tin somewhere. I e lei ta bisa bon kla, direkteur di Economische Zaken ta e úniko bevoegd pa trese un kambio. Nos no a wak kambio ei, no a sali nada, e so por duna ontheffing. Pero dor ku bo a duna ontheffing tur e añanan ku kaba, a base di kiko e aña ku nos no ta dun'é? Nos a tende komentarionan manera ku komersiantenan atrobe ta pinta nos malo, nos ta fasioso, bo por bende otro dia. Pero realidat nos tin ku hustifiká un algu un tiki mas profeshonal ku esei. Mi ke hustifiká ku nos ta habrí, pasobra mañan gobièrnu ta sali bisa tambe, ei, tur djaluna pa e próksimo aña ku boso será, pasobra boso por bende djamars ku djarason tambe. Mi ke mira, esei no ta un punto pa ban hustifiká ku nos por bende otro dia. I nos ke pinta komersiantenan malo atrobe. Lamentablemente, nos ta den un aña malo. Mi ke men, kiko ta kosta gobièrnu komuniká ku e gremionan di komersio, papia ku nan, nos por yega na un konsensus hopi mas trankilo? Mi ke men, pa nos saka un desishon ad hoc atrobe, por papia ku tur e gremionan, nos por informá nan, pero 2, 3 dia promé. E komersiantenan a hasi kon aki pa aña i nos no ta wak e motibu pa kambia. E trahadónan ku ta gana e 300% tambe awor ke pèrdel. I kòrda bon, tin aktividat tur kaminda na Aruba i bo ta bisa tur e otro supermerkadonan, tur e lugánan ku ta bende, no por bende. Ma tin un otro komentario ku ta bisa no tin turismo. Hopi den negoshonan aki nunka un bende ku turismo. Ken esei tampoko no un punto pa nan. Kiko bo ta bisa e komersiante aki ku mas ku 15 aña habi paga e trahadónan 300% i e aña aki e trahadónan kier haña nan 300%, pasobra nan a prepará pa esei? E komersiante tambe por bende, ta e komersiante su desishon si e ta pensa ku e por bende sufisiente pa cover e 300%, si no, no ta habri tampoko. Ken esei ta e desishon di dje. Pero nos tin yen aktividat tur kaminda na Aruba, pero yora bo ta sera su merkado si, pero bo ta laga tur otro nan bani kaminda habri si. Ke men atrobe pa nos e preokupashon ta dilanti unda ku uno, e direkteur di Economische Zaken ta úniko ku ta bevoegd, i ora bo yama Economische Zaken niun hende no ta muchu na altura, niun hende no por a duna schriftelijk un uitleg, pasobra minister a sali overrule tur hende bisa esei, pero e no ta ni bevoegd pa tuma e desishon aki. Ta direkteur ta úniko ku ta bevoegd i esei ta preokupashonnan ku nos ke trese dilanti i pa spera pa den futuro gobièrnu komuniká mas ku e gremionan pa e kon aki no pasa. Pero nos no ke apseptá ku ministernan ta hon tuma desishon sin tin e bevoegdheid di esei. Otro komersiante a bisa si bo tin un lei na 2013 di konta te den e temporada di epidemia ki bo aplik'é, bo no aplik'é 2014, 15, 16, 17, 18, 19, sino bo ta kuminsá aplik'é nèt na e aña 2021 ku ta e aña di rekuperashon ekonómiko. Ki bo mester pensa esaki? Wak, e realidat ta di esaki ku 2013 tin e lei, pero si nos ke apliká e lei awe, i ora djawe pa dilanti tur djadumingu tur hende mester sera. E lei ta bisa 6'30 bo tin ku sera. Te 2018 ta tin un addendum pa hala e orario, pero e no a pasa nunka Staten ainda, pero e ta ei. Pero Economische Zaken niun kaminda te awe por hustifiká fe unda bin ku e aña ki ta sera. Ke men nan mes no ta na altura di algu ku minister ta hon sali trese dilanti. Anto esei ta preokupá nos atrobe, e manera di desishon ad hoc 2, 3 dia promé i gewoon tira un ko i ta bon pa nan sa ku e komersiantenan i pueblo tòg ta al tanto di kon aki ku nos no ta un ko ku nos ke bai apseptá ku nan ta tuma desishonnan gewoon asina, pasobra no tin niun kaminda i e lei ei atrobe si bo a hasi un ko pa añas largo pa bo kambi'el. Direktor trobe mester bisa, ei, desde awor nos ta bai stòp, pero no ta tin publikashon di economische zaken di direktor di nada, ta un minister ta disidí esei. I si bo ta hustifiká ku nos por bende otro dia, pasobra bo ta bisa, ah, komersio ta hasi fasioso atrobe, atrobe. Mayoria di nos ta será. Pero un dos ku a hasié 15 aña largu, pakiko e aña aki no? Esei ta e punto i e desishon ad hoc nan aki nos, ya, nos no ta para muchu na tras i bo no por bai bisa e komersiante, ei, si, bo por bende otro dia, pasobra yori si nos tin aseptá esei, mañana bo ta sali bisa nos tambe, ei, tende ki tur djaluna, djarason, djabièrnè bo ta será, pasobra bo por bende djamars, djaweps ku djasabra. E diskushon ei, ya, pa mi no ta ni bálido pa bin ku e puntonan ei.